Bigas. Pero matugang ang sa tuya pong oras mo niyan, alas 11:02 na po ni pagka-morning. Ang oras na ini atod po sa Ilocos mga minasunod. Kan Lucena Electrical Supply. Kayaon po dyan sa sentro kan iriga asin katahid kan Barangay Hall. Kan para San Francisco. So that po kan iriga. Ini po pinamamalaan ni Engineer Menelio Lucena. Sirima po ni Madam Maricel Almelor and OIC DRRMO kan Sudad po kan iriga. Asinman po ni Mr. Leopoldo Gaminde Oscahed kan ni Mr. Awa kan piso manager kan Sudad po kan iriga. Pero mga tugang maliban po kita sa lokan sa tuyang programa kay banan po sa lado technical si Pading Tony Aguilar. Si Ringman na si Aldrin Orlanda. Tuman na sa ibong si James Oco, tangan na si Jamie Guanson. Ang nasa tuya kong kaibanan duman. Matugang ini po ang sendo pong amigo sa radyo. Si Marbarok na nagpapaabot po sendo ng good morning. Maray na pagkaaga. Isa sa tuyang mga karonda na nagantabay niya. Arap po nito, karonda, mga karonda. Diyan po sa manuang kanabwa, talagang ma-high blood ka. Kung malawig ang sa imong pasensya. Ngata po, kan sinabit ng banwaan. Kaso bago kita pasiring dito po sa studio, talagang grabe. Traffic na maray. Traffic na maray ang kasintruan kan Banuan na buwan. Uli po ta may ginigibong military and civic parade. Traffic na maray, one way. Kundi ang nakaka-high blood, ito po lulunadan ni Congresswoman Portono. Suminabat tuman sa bikulo na mapasiring iriga. Nagka-windang-windang su traffic. Sabi kan driver, kise kaya ngayang bikulo yan na nagsabat sa tuya. And in the aram na lulunanan to ni Congressman Portono. At ang ayang one way sana sa baton-an kuyan ang traffic. Welcome po sa satuyang programa Salud Asinman Kabuhayan. Kita po pala na medyo nag-iilad-ilad na.
pagturog tapalan, minsan, naabot na matian ko. Napaturog kita, pasado alas 12 na. Aga na. Kadipisin na dakupon ang sa tuyang pagturog. Hindi po pala na sintomas na kan medyo nag-iidad ka na araw ko na mga 50, ising ko na. Wala na po ba ng kadipisin? Ano po? Pag inantok ka, maturog ka na. Kung minsan, kung nakakalipas sa tuyang pagturog, wala na kadipisil na turog diwat. Pagkatapos, amin na may napagkaga, sa mo nang mamatian na. Aga na ng pagka-morning, turog pa ng gabi. Hinaan ko. Uy, congratulations pa lang kan sulat kan irigang ngunyan daw. Re-receive yun ni Mayor Madel ang Prime Hour Bronze Award ikan sa Civil Service Commission National Convention Center lumampo sa Pasay City. An iriga an sulusulong local government unit na naggikan sa Bicol Region na pinagtawan kan UNRWA. Sarumang kita sa 10 syudad sa bilog na nasyon na nakapasar sa criteria kan Civil Service Commission para sa sinambit ng award. Para po sa iriga, asin sa gabos na iriginya, karayong po nyato ini. Ikaw, pagkakan na dapat naiwasan. Ini ang nakakataon ng perwiso sa kuyang buhay, ang gout, makulubog na maray. Ang nasintumas kang gout, iyo ang matinding pamamaga, asin pangulog kan mga kasu-kasuan kan mga kamot, asin man kan bitis. Dangan ang bukong-bukong angkel asin man tuhod. Para maaraman kung gout na ini o arthritis, anhelan, kaya puwan pong magpakonsulta sa mga doktor. Baka may problema ang sendong urine. Nasaro sa blood test. Kapag alangkaw ang sa imong uric acid sa dugo, pwede ining mabilog asin mapasiring sa imong kasu-kasuhan. Mga joint, ano po? Sobrang kulog ang pagmati sa gout. Ang dapat na mga pagkakankaini o manungsa na dapat iwasan. Iyo po ang atay kan manok, atay kan baka, atay kan
urig. Ini pagkakan na uso sa mga tsutindan, mga pagkakan bupis, an patsoy. Yan po ang dapat dang iwasan. Ang mga pagkakan kan lamang loob, bawal po yan. Sabi ko sa iba, at ang pagkakan ngayang kwerte, babawal pa nga yan. Ang gout, pwede mang magkakanin dikit, kaarukan kadagang bukid, galunggong, ini pong hipon, lapu-lapu, maya-maya, ini pong pusit, ini pong talong, pwede po yan, no? Ang talaba, tilapia, ini pong tulya, asin man, munggo, pwede po, ayan na kakanon. Mag-iwas po sa mga pagkakan na mga sira na bangus, dilis, bisugo, matang baka, asin man turingan. Huwag kasubanggi, panirako, dilis, hindi palang pwede. Hindi palang pwede ang dilis, asin galunggong na iyo ang sa tuyang pwedeng panira. Kung gusto mong kuyan, atake an sa imong mati sa gout, iwasan ang mga ini. Good morning, Sir Bong Villanueva. Iyo pala ni Sir Bong. Ito nga promise ko sa imo. Asensya na ta, 74 pa. Yan po ang mga dapat na iwasan na pagkakan kung kita po medyo namamati ang taan, gout niya to na makulo, arthritis. Ganyan kaya gout na ngayon. Kahit po kan mga panahon, rayuma, pagkatapos arthritis. Pagkatapos mo yan, gout na. Patiniron po ang tamang timbang. Iwasan na magtaba, asin iwas kan mahamis na pagkakan. Urita pagabat ini kan sa tuyang timbang. Kapag nagbagat o naggabat ang sa tuyang timbang, mas napupudpod, asin nadidipisilan ang mga joint o kasukasuan. Kapag inatake ka kan gout, bakong bastante ang pagdieta sa pagkakan. Kaya puwan manggiraray ang maintenance na bulong para magbaba ang sa imong uric acid level sa imong dugo. Oras kan pagsumpong kang gout,
nagtatao kami ng mga advice, pero mas magayon siguro kung sa doktor ka mo magpakonsulta. Pero matugang kami po babwelta ka na sa muyang pagatod ng mga bareta uyang una. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rumiyado, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ng magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrado, manalauman niya to. Unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Malmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa